BJP yakarwi Tipra Motha hapmani sal brum brum yang khe yang wngwi tongma hai 39 Monu Block President Monindra Tripura ni yaktwi haino hai Bubagrani thansa o phaibai okha Sabrum Division Bishnupur ADC Village ni Rosna Chaudhary parani char nukhungni 18 voter Tiprasa lukurok. Bubagrani swnamjak Tipra Mothani bana yapharwi borokno bodolo lamsogwi naharkha Tipra Mothani 39 Monu Block President Monindra Tripura. Tai logio tongkha Omol Krishna Tripura, Tolijoy Tripura tei Dulal Tripura songrok. Long live! Long live! Long live! Bubagra long live! Long live! Long live! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Tipra Motha ki! Media rokno tini e jaga phai chwngno jora rwmani bai. Chwng tini kaisa Bishnupur ADC village ni bisingo Rosna Chaudhary para phaiwi manjakjak. Tamoni hwnle tini o parani bororok tini dirgo din oino party o tongmani bo tini oino party ni siniwi dirgo din tongwi bo bujiha je oino party o tongkhle barai wngnai bo bul bujiwi tini bongni tongmungno bujiwi bok tini chini Tipra Motha o joining khlai phaio. Char family ni 18 voter chini iro tini joining rwnai halai Pholendra Tripura, Radia Tripura, Kongkin Tripura, Hori Tripura. Radia, sorry, Pholendra ni doro halai choi voter, Radia ni doro halai dui voter, Kongkin ni doro halai dui voter, ebong Hori Tripura ni family aat voter. Aboni baino chwng bongno lamsogo tamani hwnalai bok tini chini Bubagrani ideology no hamjagwi, tini Bubagrani tongmungno hamjagwi, bok dirgo din je oino party o tongwi bok tini oroi boroi khlai jai, tini mungsa sujug subida manya, ebong tini bwkhani korok samaya, ebong tini bok je borok bai je o jai tongmani, lanchito, suchito, bonchito khlai jai tongmani, bono bujiwi bok tini Tipra Motha doro happhaiha. Aboni baino chwng khabai khukbai ma lamsogo, bongno tamani hwnalai, bok nijira tini buji i jaga haphaimani baino chwng paiplai hambai ta chibai ma yapha. Chwng jara tini iro phaijak chini warriors rok, ebong tini jara katal phainai rokno chwng bono sani musuo je chwng sukhe dukhe gam hamya chwng nongni loge tongnai, jehetu chini foundation kaisa Bubagra tongo, chwng thwiya sak chwng Bubagrano loge rwi thanai hinwi chwng tinini iro je soba phaijak chwng joto thansa khlailai baksa khlailai chwng iro tini samai tanglainai ebong phainai ADC nirbachon doro chwng chini 28 Monu Bonkul Silasori doro chini Tipra Mothani candidate nibo chwng jiti rwnai hinwi chwng bono asas lalaiwi chwng samai taino okhalaio ebong chwng phainai doro aro kotorma khlaiwi joining lanai bo chwng thai tongo. Jotono hambai.